Whakaarotia! Kia hangareka te mahi whakarākeitanga e hoa mā. Anei ngā rauemi. He oko nui, he parāoa puehu, kotahi te kapu tote, kotahi me te hāwhe kapu wai māori, he pune rākau, he rākau pokepoke, he papa parāoa, he tapa pihikete, he peita kōwhai me te kākāriki, he taitai peita, he rikoriko, he kāpia PVA, he rīpene, he pae umu, he pepa tunu, he ngongo, me tētahi pakeke hei ārihi i a koe. Whakamahanatia te umu kia 90 te pāmahana. Rau atu te parāoa puehu, te tote me te wai, ā, kōroritia. Pokengia mō te 10 meneti. Mēnā e hāpiripiri tonu ana, rau atu he parāoa puehu. Ruiruitia he parāoa puehu ki te paenga, ā, ka takapapangia tō parāoa. Kia kotahi henemita te mātotorutanga o tō parāoa, hangaia ngā āhuahanga. Werongia he pūare mā te ngongo. Whakatakoto ngā pihikete katoa ki te pae umu, ka purua ki te umu. Tunua mō te kotahi hāora, mā te pakeke e kite atu mēnā e māoa ana. Kia mātao rawa, whakarākeingia mā te rikoriko me te peita. Ināianei, herengia ki te rīpene, ka rau atu ki te rākau. Mīharo! Ka rawe! Haere ki Darwin and Newtstock.